Siz ya da çocuklarınız geçmeyen bir öksürüğünüz mü var? Öncelikle çok geçmiş olsun. Tabii ki doktora gidip ilaçlarımızı kullanacağız. Ama onların yanı sıra bu kürü de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Simsiyah turpumuzun içini güzelce oyuyoruz. Bıçağın ya da çatalın ucuyla delikler açıp %100 doğallığına inandığımız balla dolduruyoruz. Bal tutan parmağını yalar deyimini hatırlatarak içerisine zencefil, kabuk tarçın ve 6'şar tane karanfil ve tane karabiber atıp karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Turp gibiyim kelimesi bile turpun ne kadar sağlıklı olduğunu anlatır. Tabağın üzerini streçle kapatıp bir gece dolapta bekletiyoruz. Turpun suyuyla birlikte bal tabağımıza süzülmüş. Dolapta saklayıp her gün yarımşar kaşık içip 21 gün devam edersek çok daha sağlıklı sonuç alırız. Herkese turp gibi günler.